bir tane böyle futbol oyunu benzeri bir şey oynuyoruz. Hard'da yaptım. Arkadaşlarım dedi ki hard çok zor dedi. Yani biraz zor dedi. Bayağı zor dedi. Yani ben dedi bakacağız. Ooo yandım. Neyse camışmıyorum. Hadi. Bu nedir ya? Gol atacağım. Bu ne ya? Bak şöyle geri gittin ya. Bir koydum. Işınlandım abi. Evet. Lan abi ya. Gel lan. Oo. Abi zor. Çünkü gerçekten zor arkadaşlar. İstiyorsanız yükleyin oyunu. Oynayın. Ben bir de bu oyunu neden çekiyorum? Sabah çekmiştim sabah 6'da ama o videoda sabah olduğu için sesim çıkmamıştı. Falan filan yani. Şimdi çekiyorum. Hadi. Yeneceğiz. Bir koyacağım şimdi topa. Hop. Abi. Ne oldu? Ay bak oldu saymıyorum. Abi bir dakika şu an. Bir dakika. Bir efekt yapmak istiyorum. Şu an 6-2. 7'de bitiyor. Eğer 7 yaparsa yenileceğim. Neyse. Devam edelim hemen. Abi 7 yaparsa yenileceğim. Biz daha 5 tane daha yapmamız lazım. Abi ya. Abi yenildim ya. Neyse. Bir tane daha oynayalım. Bu sefer arkadaşlar. Bir çıkalım hemen. Allah. Hemen bir çıkalım. Şeyde oynayacağım. Hard değil. EAS'da oynayacağım. Yani kolay. Bu arada siz benim İngilizceme bakmayın. Kötü biraz. Neyse hemen oyunumuza girelim. Abi bir dakika lan görmedim lan. Abi görmedim saymam. Arkadaşlar bir dakika. Abi ben saymam ki onu. O gol müydü abi? Saymam abi ya. Ne oldu? Neyse. Arkadaşlar. Oo! Bakın. Ay! Oldu mu şimdi? Abi iyi gidiyoruz aslında şu an belki. Şöyle bir koy. Bu taktik bu şeyde bu adamda yarıyor bakın. Şöyle bir koyacağım topa. Sonra burada sıkıştırıp bir yandan koyacağım. Sonra geliyor ya. Aa vuramadım. Kaleci mi? Yok böyle bir şey. Vallahi yok. Abi trole bak. Neyse. Abi 5-4 şu an benim 2 golüm kazanmış. Oha! Abi 2 dakikada gol attım. İşte bu. Bakın şimdi iyi izleyin. Bakın şimdi. Oo! Yendim. Ağlarsınız. Ağla oyuncu. Neyse. Lan. Şimdi iyi izle. Bu golü de atayım. Oo! Bir dakika ben niye kendim o diyorum öyle malca. Bir dakika. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Belki tabi o bir. Neyse abi. Bak şimdi iyi izle. Devam hadi. Abi. Adam şu an off çıktı. Hadi. Abi yapamıyorum ya. Koydum. Diyorlar ya. Bundan sonra bu şarkıyla yapacağım. Bir dakika. Hadi neyse. Abi yenmek üzereyim. Neyse ben susayım. Yani yuvarlak bir şey yarıyormuş kolayda.
çok zor işliyoruz gerçekten. 5-5 tamam. 2 gol atan kazanıyor. Ne kadar matematiğim var ya. Abi adam atarsa kazanıyor. Ben böyle yapmayayım. Tam mı havalara girmeyeyim. Bu maçı alacağım. Sizin için. Arkadaşlar. Eğer bu maçı alamazsam abone olmayın. Abi şu an heyecan anı. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.